Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila ahli baitihi wa zurriyatihi wa ashiratihi wa ashabihi ajma'in wa ila hadratil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al-ahyamihum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sebelum kita memulakan bicara atas tajuk martabat ilmu dan ulama, terlebih dahulu mari kita mulakan majlis taman syurga ini dengan membaca ummul kitab sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama dan selamanya kita merapatkan setinggi syukur kepada Allah, Tuhan yang mengurniakan kita kehidupan di saat ada orang setiap waktu dikurniakan kematian. Sungguh tak dapat dibayang andai giliran kita pula menerima kematian, lalu kita dimandikan, dikafankan, disembahyangkan, dikebumikan, maka bermulalah malam pertama kita di alam kubur. Sebagaimana almarhum almarhumah, Allah yarham Allah yarhamah, ibu ayah kita, ibu ayah mertua kita, adik beradik kita, seisi keluarga kita, sahabat andai kita, jiran tetangga kita, ahli komuniti masyarakat kita di Bandar Baru Bangi yang telah pun pergi dahulu. Alhamdulillah, Allah masih lagi kurniakan kita peluang untuk beribadat kepada, mengumpul bekalan menuju ke alam yang kekal abadi, yakni alam akhirat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bahkan kita dalam keadaan sehat, dapat makan dan minum, punya kediaman rumah, dikala ada yang sebaliknya, seperti gelandangan. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Salawat dan salam ke atas Nabi junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam tadi di Masjid Putra 18.000 orang lebih berdatangan, termasuk saya Al-Fakir. Sampainya jam 6.30, parkingnya Masjid Putra, parking dekat bangunan JPN. Nah, semua itu datang untuk apa? Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina, selawat dan salam ke atas pemimpin kita, wa syafi'ina, yang kita mengharapkan syafaatnya. Siapakah baginda? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yakin semua kita hadir pada malam ini selain daripada menterjemahkan sebagai manifestasi lambang syukur kita kepada Tuhan pencipta kita Allah,
Ia juga adalah lambang kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan usaha yang kita ada, dengan pilihan yang kita telah pilih untuk solat maghrib di Masjid Al-Hasanah, Bandar Baru Bangi, memilih di antara waktu maghrib dan isyak duduk di majlis ilmu, mudah-mudahan keberkatan Nabi mengalir dalam diri kita, mengalir dalam rumah tangga, ahli keluarga, zuriat keturunan kita, dan mudah-mudahan kita bersama Nabi di syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Ya, untuk merasa tenang sahaja. Andai Allah tidak kurniakan, pasti kita tidak merasa tenang. Pasti dan pasti. Walaupun harta yang banyak, walaupun makan minum yang cukup, andai Allah tak kurniakan ketenangan, pasti kita tak tenang. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tadi senja, matahari terbenam, walhal terasa seperti siang baru sahaja. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya upaya kekuatan melainkan daripada Allah. Yang dihormati Tuan Imam kita, nas'alullah yu'ti alaihi as-siha was-salama wal-afiyah was-sa'ada fi hayatihi ma'a usratihi. Amin ya rabbal alamin. Yang dihormati Tuan Nazir Timbalan Nazir, seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Hasanah, para tuan guru, para profesor, para cendekiawan di kalangan PhD holder, para guru, para asatidzah, atau datuk, datin-datin, ayanda, bunda, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Apa kabar semuanya? Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Nah, saya bukan kuliah bulanan di sini. Nah, sesekali saya ingat dalam 4 bulan atau 5 bulan sekali. Alhamdulillah, bulan lepas Tuan Nazir, sahabat saya, menghubungi saya, bertanya 27 hari bulan, kosong jadwal tak? Nah, saya bilang kosong. Dan bertemulah kita pada malam. Jadi insyaAllah kita membicarakan satu tajuk, martabat ilmu dan ulama. Untuk apa kita bicara martabat ilmu dan ulama? Supaya kita tidak sesat, supaya kita tidak terpesong pegangan hidup kita, supaya kita tidak bercelaru pemikiran kita. Bahasa mudanya, supaya selamat dunia dan akhirat kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Berbicara martabat ilmu dan ulama supaya Allah berikan keselamatan dunia dan akhirat kepada kita. Demikian objektif perbincangan kita. Dan ilmu serta ulama Allah sebut dalam Al-Quran. Dan juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam hadis-hadis baginda. Antaranya Allah menyebut perkataan ulama, yakni orang-orang yang berilmu, dalam surah Al-Fatir ayat 28. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, innallaha azizun ghafur. Hanya saja yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di kalangan kita, min ibadihi, di kalangan kita hamba-hambanya, adalah ulama. Ulama yang bagaimana? Ulama akhirat. Apakah cirinya? Kita mendampinginya, rasa tenang hati kita, tentram jiwa kita, bahagia kehidupan kita. Kita cinta kepada kasih dan sayang serta perpaduan.
Dan keberkahannya itu mengalir dalam rumah tangga, institusi kekeluargaan, dan di mana juga kita berada. Sehingga keberadaan kita disenangi dan ketiadaan kita dirindui. Tidak sebaliknya. Kita berada di satu community masyarakat di mana juga kita berada, keberadaan kita tidak disenangi dan ketiadaan kita disyukuri. Berkat apa? Tidak berdamping dengan ulama yang diterangkan dalam Al-Quran dan dihurai oleh para al-mufassirin, para ahli-ahli tafsir. Nauzubillah min zalik. Yanda bunda yang lebih berilmu daripada saya, kan ciri-ciri ulama akhirat itu secara asasnya dia mengingatkan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengajak kita untuk berkasih sayang sesama kita. Mengajak kita untuk tidak mudah-mudah menghukum antara satu sama lain. Mengajak kita untuk menyadari akan tujuan Nabi diutus kepada kita. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam, diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Semalam menjadi kekaguman kepada kita melihat dua sosok tubuh ulama dunia yang Allah takdirkan hadir di negeri kita, Selangor Darul Ihsan. Yang pertama, Al-Allama Syekh Profesor Dr. Ali Jumaah Muhammad bin Abdul Wahab, mantan Mufti Agung Mesir yang kini berusia 72 tahun. Lahir pada 3 Maret 1952. Lahir 72 tahun. Yang kedua, Al-Allama Habib Umar bin Hafiz bin Salim bin Hafiz, umur 60 tahun. Tapi kepribadian ulama itu macam semalam Al-Allama Profesor Dr. Ali Jumaah bicaranya itu dia ringkaskan. Lalu dia berkata apa? Saya ingin memberi laluan yang panjang kepada Habib Umar karena beliau lebih berilmu daripada saya. Allah. Subhanallah. Allah. Dan kita bersyukur di Nusantara, di negeri Selangor Darul Ihsan, martabat ulama sentiasa dipelihara, sentiasa diperjuangkan. Budaya ilmu sentiasa disemarakkan dan sentiasa diperkasakan. Dan kita alhamdulillah di Bandar Baru Bangi, Bandar Ilmu, subhanallah. Untuk bicara tentang martabat ilmu dan ulama, pasti semua kita sudah paham. Namun insyaallah malam ini Al-Fakir ingin mengajak kita mengulang kaji untuk kita meningkatkan kecintaan kita kepada ulama pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu dekat dengan Allah. Mereka itu orang-orang yang Allah angkat darjat mereka. Tidaklah Allah menyebut dalam Al-Quran yang mulia perkataan ulama pada surah Al-Fatir ayat 28, dan Nabi bersabda, wa innal ulama, dan sesungguhnya ulama, warasatul anbiya, pewaris para nabi dan rasul. Wa innal ulama warasatul anbiya. Jadi orang-orang berilmu ini, kalau istilah-istilah bahasa agamanya, mereka yang berilmu dalam bidang tafsir Al-Quran dipanggil al-mufassirun, para pentafsir Al-Quran, para pentafsir Al-Quran. Kalau seorang al-mufassir, kalau ilmuwan dalam bidang hadis dipanggil al-muhaddithun, kalau seorang al-muhaddith. Kalau ilmuwan dalam bidang fiqh dipanggil fuqaha, kalau seorang faqih, fuqaha, orang yang pakar, yang cendekiawan dalam disiplin ilmu fiqh. Begitu juga dalam usul fiqh dipanggil usuliyun,
pakar dalam ilmu akidah, ahlul kalam, dalam bidang profesional, accountant, arsitek, jurutera, astronomi, doktor, dan sebagainya. Pokoknya ilmu dan ulama itu mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita ni semua bukan ulama, bukan ulama. Kita masih belajar. Semalam pun kalau kita tengok hadir Tuan Guru Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Beliau itu kan dari Banjarmasin, Kalimantan. Ayahanda yang semuliakan, beliau datang dari Banjarmasin, Kalimantan, Republik Indonesia, datang ke Malaysia untuk duduk di majlis ilmu gurunya Habib Omar bin Hafiz malam tadi dan subuh tadi, dan malam ini juga di Masjid Negeri Shah Alam. Dia itu memilih datang awal, duduk di depan gurunya. Walhal antara kitab yang dia karang, bang, tajuk kita Martabat Ilmu dan Ulama, Tuan Guru Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Sahabat-sahabat syurga, ibu ayah abang kakak yang dirahmati Allah, terasa tenang duduk di majlis ilmu, terasa bahagia duduk di rumah Allah, karena Allah merahmati kita. Kita berada di dunia akhir zaman, yang mana dunia mengajak kita, di luar sana mengajak kita untuk melihat hidup ini dengan logik akal semata-mata. Tetapi dengan ilmu dan ulama menyadarkan kita bahwa Allah itu wujud, Allah itu ada. Dan Allah menyatakan dalam Al-Quran, wa rahmati wasiat kulla syai'in, dan rahmatku terlalu luas terhadap sesuatu. Wala taqnatu min rahmatillah, jangan berputus asa dengan rahmat Allah. Maka bila kita sentiasa berjuang untuk duduk di majlis ilmu, berdamping dan mencari ulama, Allah akan rahmati kehidupan kita. Allah akan rahmati keluarga kita. Di saat orang bergantung kepada manusia, kita hanya cukup bergantung kepada Allah. Di saat manusia yang lain memilih manusia untuk memohon pertolongan sebelum Allah, kita menjadikan Allah adalah segala-galanya dalam kehidupan kita. Ma fi qalbi ghairullah. Kelebihan martabat ilmu dan ulama. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengangkat darjat orang yang berilmu? Allah nyatakan dalam surah Al-Mujadalah ayat yang ke-11. Dan ayat ini masyhur. Ayat ini sejak kita di alam kanak-kanak, remaja, belia, dewasa, sampailah otai masih berbisa hari ini, kita selalu dengar ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Bermaksud Allah Subhanahu wa taala meninggikan darjat orang yang beriman di atas kamu, di kalangan kita. Allah mengangkat darjat, martabat, kedudukan kita. Dan orang yang diberi ilmu pengetahuan, orang yang berilmu Allah angkat. Bukan setakat orang beriman, Allah angkat darjatnya, kedudukannya. Bahkan juga orang yang berilmu Allah angkat kedudukan mereka. Dengan darjat yang bagaimana? Darajat. Saya bidang bahasa Arab. Degree saya bahasa Arab di KUIS, sekarang UIS. Master saya syariah pengurusan, juga di KUIS. Saya kaji Perbadanan Wakaf Selangor. Jadi darajat sini, darjat yang banyak. Ya, penerima darjah kebesaran sepenuh hari keputraan Duli Yang Maha Mulia Sultan negeri-negeri sahaja. Ya, jadi satu martabat, kebanggaan, kesyukuran, kegembiraan. Allah menjanjikan dengan ilmu, Allah mengangkat darjat kita. Di mana? Fid dunya, di dunia ini. Di mana lagi? Wa fil barzakh, di alam barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun.
Di depan kita ada satu alam, alam barzakh. Allah angkat darjat kita. Ibu-ibu, bagaimana Allah angkat darjat kita di alam kubur? Allah luaskan kubur kita. Allah terangi kubur kita. Allah pakaikan dengan pakaian syurga. Allah hamparkan dengan hamparan syurga. Mereka yang meninggal dunia di siang dan malam Jumat terlepas dari soalan munkar dan nakir. Subhanallah. Allah angkat darjat kita di alam barzakh. Malaikat munkar nakir datang kepada kita dalam keadaan putih berseri lagi mewangi. Bertanya soalan, man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma kitabuka wa ma ikhwanuka wa ma kiblatuka, dalam keadaan yang sangat lemah lembut. Berbeda dengan Allah tak angkat darjat kita di dunia di alam barzakh, sempit kubur sehingga hancur berkecai tulang belulang kita. Malaikat munkar nakir datang dalam keadaan yang sangat hitam, lagi sangat busuk. Bertanya soalan dalam keadaan yang binggitkan telinga kita, sangat kuat soalannya, man rabbuka, sehingga kita tenggelam 7 petala bumi. Nauzubillah min dzalik. Allah angkat darjat kita di akhirat. Allah masukkan kita ke dalam syurga, dan mudah-mudahan semua kita bersama seisi keluarga kita di syurga Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Demikian Allah sebut, Allah mengangkat darjat orang-orang yang beriman. Dan ingatlah Allah Maha mendalam pengetahuannya mengenai apa yang kamu lakukan, apa yang kita lakukan. Ibu ayah pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalian, saya sempat melihat satu tulisan pensyarah di Universiti Islam Selangor, Fadil Dr. Hafiz Sa'rani. Beliau ahli Majlis Fatwa Negeri Selangor bersama Al-Fadil Dr. Aiman Al-Aqidi. Ini ahli Majlis Fatwa yang muda-mudalah sebaya saya 40 tahun. Ada beberapa renungan kepada kita tentang melihat kedudukan ulama. Antara yang saya catat 5 petikan ringkas, kemudian kita hurai sedikit untuk kita mengambil ibrah pengajaran. Yang pertama, Dr. Hafiz Sa'rani menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengiktiraf golongan ulama. Mereka mewarisi sumber wahyu yang sahih, juga kepahaman yang sahih terhadap agama. Jadi di akhir zaman ini, tanpa bimbingan ulama, pasti kita akan bercelarut. Pasti kita akan terpesong. Dan pasti kita akan na'udzubillah min zalik, 3 kali, na'udzubillah min zalik, kita akan sesat. Dengan bimbingan ulama, kita akan paham agama. Karena pada ulama itu ilmu yang betul, ilmu yang tepat, ilmu yang mendapat bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan ulama. Allahumma shalli ala sayyidina. Kemudian beliau sebut apa lagi? Kelebihan bersama ulama ini juga. Kedua, kita bukan sahaja perlu kepada hadis sahih sebagai hujjah. Beliau menerangkan keutamaan untuk berpegang kepada hadis sahih itu ada lagi tambahan dia. Beliau sebut apa? Kita bukan sahaja perlu kepada hadis sahih sebagai hujjah, kita juga perlu kepada kepahaman yang sahih. Kepahaman yang sahih.
Ibu-ibu, barang diingat di laman sosial hari ini, kehadiran dua tokoh ulama, termasuk Habib Umar Al-Hafiz tadi, di media sosial, berapa ramai orang caci maki mereka. Anak-anak muda selamba badak komen apa? Si mata terbeliak, dia kata. Walhal mereka itu ya seperti kita juga memperjuang hadis sahih. Namun terlepas pandang satu lagi keperluan kepahaman yang sahih. Jadi siapa yang selayaknya membimbing kepahaman yang sahih? Para ulama. Para ulama. Subhanallah. Memanggil al-allama. Tuan-tuan, kalau kita, ya saya ilmu tak banyak. Saya merantau lama di negeri Selangor sejak 2006. Bertemu jodoh orang Kajang. Dan 8 tahun setiap bulan ulang alik Sabah sejak 2016 sampai hari ini untuk memperjuangkan Islam di Sabah, melahir para ulama, para hufaz Al-Quran, para pendakwah. Subhanallah. Kita melihat hari ini bila tidak mendapat kepahaman yang sahih, tidak mendapat bimbingan ulama akhirat, memanggil nama al-allama sahaja, dipanggilnya ahli Jumaah, macam kawan dia. Ahli Jumaah dia panggil. Subhanallah. Subhanallah. Kitab-kitab bahasa Arab yang berjilid-jilid, di depannya tertulis pengarang-pengarang kitab, nama mereka diletak paling hadapan istilah dan gelaran al-allamah, orang yang sangat berilmu. Allah, untuk mantan mufti agung sejak 2003 sehingga 2013. Anak muridnya saja ratusan ribu orang. Di Malaysia saja berapa ribu orang anak muridnya. Wah, kenapa? Tiba-tiba anak-anak muda yang ada pengikut, followers di Instagram, di TikTok, memanggilnya dengan ahli Jumaah. Na'udzubillah min dzalik. Sebab itu guru kita, Dr. Hafiz Sa'rani, sebuah apa? Perkara kedua. Saya urai, saya tak berani tuan. Tapi saya petik kata-kata ulama. Beliau ni pakar hadis. Tidaklah dulu Yang Maha Mulia Sultan Selangor menjadikan beliau untuk sesi ini menjadi ahli majlis fatwa, melainkan ilmunya itu yang benar. Beliau menyebut apa? Kita bukan sahaja perlu kepada hadis sahih sebagai hujjah, kita juga perlu kepada kepahaman yang sahih. Kita beruntung di negeri Selangor. Saya di mana-mana kuliah di negeri Selangor, saya ulang-ulang ayat ini. Karena suasana ini dirindui oleh orang Sabah. Subhanallah. Karena kehadiran ulama-ulama besar ini impian dan harapan umat Islam di negeri Sabah. Untuk membawa keberkahan, untuk menyirami umat dengan ilmu, dengan air ilmu yang banyak. Subhanallah, kan? Dirahmati. Terpelihara agama di sini. Yang ketiga, kepahaman agama yang betul atau tepat. Kita masih lagi dalam poin yang ketiga ini, catatan beliau dalam tulisan ilmiah beliau menekankan kepahaman. Kepahaman agama yang betul atau tepat bukan dimiliki oleh semua orang, bukan semua. Nak bercerita tentang Gunung Everest, saya yakin 99% semua malam ni tak berani sembah Gunung Everest. Abang berani sembah Gunung Everest? Kita tak tahu. Kita tak tahu. Jadi dalam kepahaman yang sahih, bukan semua dikurniakan kepahaman. Bukan semua. Bukan dimiliki oleh semua orang. Jadi dimiliki oleh siapa?
Wa innal ulama warasatul anbiya. Para ulama. Subhanallah. Allahumma shalli ala sayyidina. Dan yang dirahmati Allah. Sebaliknya dimiliki dan dipelihara oleh kalangan alim ulama. Subhanallah, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan ada zuriat keturunan kita menjadi ulama. Amin ya rabbal alamin. Kita tak sempat nak jadi ulama. Kita tak sempat bertalaki kitab, mengkhatamkan berjilid-jilid kitab. Tapi dengan mudah-mudahan dengan kita mencintai ulama, Allah takdirkan ada darah daging kita menjadi ulama. Amin ya rabbal alamin. Tuan yang dirahmati Allah. Ulama ini macam kita sebutlah. Ada ulama dalam bidang tafsir, ada ulama dalam bidang fiqh, ada ulama dalam bidang akidah, ada ulama dalam bidang adab, ada ulama dalam bidang tasawuf. Cabaran hari ini. Sebab itu saya nak memetik, saya keluar sedikit. Ada lagi seorang cendekiawan muda tanah air kita, Dr. Khalid Muammar, menyebut tentang tasawuf. Indah kata-katanya. Apa? Golongan anti tasawuf itu bukan bekerja demi agama, tetapi untuk memenuhi agenda musuh-musuh Islam. Kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah meyakini tiang seri Islam yang ketiga selepas akidah syariat adalah tasawuf. Sejak hari pertama Profesor Dr. Al-Allamah, Profesor Dr. Ali Jum'ah, Al-Habib Umar Al-Hafiz, sejak hari pertama mereka berada di Selangor, sampailah penerbangan Al-Allamah tadi, dan malam ini Habib Umar di Masjid Negeri Shah Alam tidak lekang berbicara tentang akhlak, tentang adab, tentang tasawuf. Dan hari ini na'udzubillah min zalik. Tuan-tuan, siapa nak bimbing hati kita ni? Kita tak ada amalan zikir. Saya tak ada amalan zikir. Hati kosong. Allah Akbar. Hati berbolak-balik. Allah Akbar. Tahajud tinggal, bacaan Al-Quran tinggal. Allah Akbar. Banyak buat maksiat, mata tak terjaga. Datang ulama tasawuf, kita duduk di majlisnya, dapat berkatnya. Kita salah memandang matanya, dapat berkatnya. Mudah-mudahan. Habib Umar baru-baru ini bersama dengan artis. Tular dan viral soalan seorang LGBT kan? Betul, dalam majlis itu. Hebat jawaban ulama. Dia bertanya, kami ini golongan. Dia terus terang kan dalam soalan tu, kita pun tak kenal. Tapi keindahan ulama itu membimbing dalam hal tasawuf, dalam hal penyucian jiwa. Kami ini LGBT. Kami juga ada keinginan untuk berubah. Apa nasihat Habib Umar? Dibawanya satu cerita seorang perompak. Habib Umar bawa satu cerita. Seorang perompak, ketua perompak, yang sedang dalam misi mereka merompak. Tiba-tiba ketua perompak hentikan rompaknya seketika. Lalu ditanya, kenapa berhenti? Saya nak solat dahulu. Perompak, saya nak solat. Ringkas cerita, suatu hari di tanah suci Makkah Al-Mukarramah di Masjid Nabawi, ketika musim haji, masyarakat yang melihat ketua perompak tadi sedang menunaikan ibadah haji dan bertanya, bukankah kamu ketua perompak? Kenapa kamu berada di sini? Asbab ingat saya kepada Allah, menghubungkan diri saya dengan Allah. Saya telah dapat meninggalkan pekerjaan-pekerjaan itu. Subhanallah.
ulama tasawuf membimbing kita. Andai tidak ada bimbingan ulama, pasti kita merasa diri kita lebih baik daripada orang lain. Memanggil ulama dengan gelaran nama sahaja. Kalau orang Sabah bilang, coba kau panggil Syarafuddin, dulu yang Mulia Sultan Selangor Syarafuddin. Contoh. Contoh. Khutbah kedua sahaja, adab kita kepada ketua Islam di negeri kita, dulu yang Mulia Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj, ini almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. Adab kita. Kita mendapat bimbingan ulama jiwa, ulama adab, ulama akhlak, menyebut ketua agama dengan gelaran yang semulia-mulianya sunnah Nabi SAW. Tetapi apabila yang disebut oleh Dr. Hafiz Sa'rani tadi, apa dia sebut? Kita bukan sahaja perlu kepada hadis sahih sebagai hujah, kita juga perlu kepada kepahaman yang sahih bimbingan ulama, dijaga hati kita. Semalam disebut Masih Putra, melihat sesama kita dengan kasih sayang. Dihina kita, difitnah kita, dicaci kita, balas dengan senyuman dan kasih sayang. Kita mendengar Allahu Akbar, maafkan semua orang, kita pun tak boleh maafkan orang. Coba bayang kalau sebaliknya yang kita dapat bimbingan orang yang mengajak kita untuk menghukum sesama kita, membedakan sesama kita, menyatakan sesama kita, kamu ke neraka, kamu ke neraka. Yang memanggil antara satu sama lain dengan nama-nama yang nama subhanallah. Contohnya Ustaz Wadi Anwar, tuan-tuan. Ustaz Wadi Anwar baru-baru ini ke Sabah. Daerah Putatan, masjid daerah Putatan penuh melimpah sampai keluar. Itu kawasan majoriti Muslim. Malam kedua ke daerah Keningau, majoriti bukan Islam. Penuh masjid daerah Keningau, melimpah sampai keluar. Malam ketiga datang ke daerah kelahiran saya, Lahad Datuk Sabah. Melimpah masjid daerah Lahad Datuk sampai daripada pedalaman sampai Tanduo. Tanduo itu yang belah-belah sahabat tu, Felda sahabat datang. Tuan-tuan. Dan petikan yang keempat sebelum kita tangguhkan azan, saya pun memilih untuk masuk waktu kita berhenti 2 minit lagi. 2 petikan, ada 1 petikan lah, indah, sebab yang menulis ini ilmuwan, bukan seperti kita, tulisan kita pun tak paham, betul. Dr. Hafiz Sa'rani Subhanallah, dengan perjuangan usaha gigih dan pengorbanan ulama, warisan Al-Quran dan Al-Hadis dapat dipelihara sehingga kini secara tulen buat kita semua. Alhamdulillah. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kalau dalam hal fatwa negeri Selangor ini, Sahibus Sama'ah Datuk Seri Utama Profesor Madya Dr. Anhar bin Haji Opir, beliau itu menjaga fatwa di negeri kita. Dan ada 1 fatwa yang ingin kita bacakan pada malam ini sebagai motivasi kepada kita, bahawa fatwa kalimah Allah ini telah pun lama ada difatwakan di negeri Selangor. Dan kita malam ini tidak berbicara mengatakan mana-mana pihak, cuma kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan nama yang agung ini hanya untuk Allah Subhanahu wa taala sahaja. Mana ada Ustaz? Baik. Ini fatwanya. Saya tutup dengan fatwa ini, bahawa kita tahu fatwa ini ada di negeri Selangor, tarikhnya bila, bunyinya apa, ujungnya apa, dengan berkat martabat ilmu dan ulama, hal ehwal agama Islam di negeri kita dipelihara oleh Allah. Dulu yang Mulia Sultan Selangor, Majelis Agama Islam Selangor, Jabatan Agama Islam Selangor, pejabat agama Islam daerah-daerah, masjid dan surau termasuk Masjid Al-Hasanah diberi kekuatan memeliharanya. Boleh saya baca ringkas, lepas itu kita tutup.
Menurut Section 47 Enactment Pendaftaran Agama Islam Negeri Selangor 2003, kurungan 1 2003, jawatan kuasa fatwa bagi Negeri Selangor melalui mesyuarat jawatan kuasa fatwa Negeri Selangor bilangan 3 2008 bertarikh 10 Jun 2008 dan atas perintah Duli Yang Maha Mulia Sultan di YMM kurungan menyediakan fatwa yang dinyatakan dalam jadual dan disiarkan menurut subsection 48 kurungan 6 enactment itu. Ini bunyinya. Ini bunyinya. Yang tadi itu dia mukaddimah. Isu tuntutan penganut Kristen terhadap penggunaan kalimat Allah. Fatwanya apa? Ini fatwanya. Lafaz Allah merupakan kalimat suci yang khusus bagi agama dan umat Islam, dan ia tidak boleh digunakan atau disamakan dengan agama-agama bukan Islam yang lain. Wallahu a'lam. Itu saja. Jadi mudah-mudahan kita terus termotivasi untuk memartabatkan ilmu dan ulama. Mudah-mudahan kita terus mencintai pewaris Nabi para ulama. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang baik kelemahan diri saya sendiri. InsyaAllah kita bertemu di lain waktu. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.